Es difícil saber cómo realmente canta un artista de estos tiempos si no vas a sus conciertos, pues actualmente son pocos los intérpretes cuya voz no es modificada por efectos de estudio al grabar las canciones. De hecho, hace un tiempo causó revuelo un video del cantante de trap, Bad Bunny, donde el puertorriqueño aparecía interpretando uno de sus temas a capela y sin ningún arreglo. Lee también. Video muestra cómo canta realmente Bad Bunny sin efectos de estudio. Uno de estos efectos es el llamado Autotune, un famoso procesador de audio creado por Antares Audio Technologies, que se usa para mejorar la calidad de la voz sin que sea tan evidente, permitiendo excluir posibles errores de afinación e imperfecciones. Pero no es su único fin, también se ha utilizado para dar efectos de distorsión vocal o más robóticos. Este es el caso del tema Believe de Cher, que fue uno de los primeros en usarlo en 1988. Desde entonces se hizo tan popular que muchos lo llaman efecto Cher. Sin embargo, la verdad es que el primero en usarlo fue Kid Rock. Este software es tan popular que incluso el músico argentino Charly García propuso prohibirlo. Pero, ¿cómo sería la música si el autotune y los efectos de sonidos nunca se hubiese creado? A continuación te mostramos 10 artistas que lo usan y cómo suenan sin este popular efecto. 1. Britney Spears. La cantante estadounidense siempre fue criticada por su voz y por usar múltiples efectos de sonido para mejorarla en sus canciones. Pero, ¿realmente canta tan mal como dice? Revisa este video de la diva de 36 años cantando en vivo. 2. Kanye West. Aunque el rapero ha hecho álbumes completos usando autotune, la verdad es que es bastante talentoso a la hora de rapear, especialmente con el freestyle. 3. Miley Cyrus. Aunque en sus inicios su voz no era de las más privilegiadas y recurrió mucho a los efectos de estudio, ahora ha mejorado bastante su calidad vocal. 4. Maluma. El reggaetonero colombiano también usa mucho este recurso, pero de vez en cuando graba videos cantando sin efectos para sus fans. ¿Qué te parece su voz? 5. Jennifer López. La cantante estadounidense de origen latino ha usado bastante el autotune en sus discos, sin embargo, ha demostrado que puede cantar muy bien en vivo, como en esta ocasión. 6. Nicky Jam. Otro reggaetonero cuya voz es mucho mejor en los discos que en vivo. Bueno, aunque para ser justos, para cantar en este género bailable no se necesita un registro tan privilegiado. 7. Romeo Santos. Su particular voz aguda lleva varios efectos en los discos y así es como suena cuando el cantante de bachatas prescinde de ellos. 8. Katy Perry. La cantante estadounidense de 33 años también usa bastantes arreglos en sus discos, y aunque en vivo no suena mal, el cansancio en su voz se nota al cabo de unos segundos vocalizando. 9. Selena Gómez. La joven artista es una de las que recurre a los efectos de sonido a la hora de grabar canciones y así es como suena cuando estos no están para mejorar las cosas. 10. Enrique Iglesias. Tuvo fama de cantar mal por mucho tiempo y aunque ha mejorado, el cantante español aún no llega a un nivel tan óptimo como quisiéramos. Pero eso no le ha impedido cosechar muchos éxitos a lo largo de su carrera. Etiquetas de esta nota.